الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусалба вежарий, бусалба вежарий массарна. Тховса юха рогӀера Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, сийлахь беркате хилла долуш долчу хьадисех цхьа хьадис хьахор ду вай. И хӀун хьадис ду? Цу хьадисо вайна билгалйоккхуш йолу Ӏамал хӀун ю? Цу дуьхьал Дала луш болуш болу мел хӀун мел бу? Ламазаца вай деш долуш долчу ламазаца хӀоттаделла хьадис ду иза. Ламаз болх, иза коьрта хилар бусалба динехь, и ламаз дезачу Ӏибадатех Ӏибадат иза хилар, тӀаккха оцу ламазаца долуш долу хӀума бусалба динехь уггар коьрта хӀума иза хилар, тӀаккха билгалдоккхуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис хьахор ду вай. Абу ХӀурайрата дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مصلاه الذي صلى فيه ما لم يحدث». Делан малайкаш доӀа деш ду аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан малайкаш доӀа деш ду. Хьанна доӀа деш ду уьш аьлча, цхьа ламаз дан а дина, масалан, Ӏуьйра ламаз дина, маьждиг чохь Ӏаш волуш волу стаг, масала, делкъа ламаз хан хьан хиллалц Ӏаш хуьлийла иза, я делкъа ламаз дина, маьркӀаж ламаз хан хиллалц Ӏаш хуьлийла иза, я маьркӀаж ламаз дина, пхьуьйра ламаз даллалц Ӏаш хуьлийла и, масалан. И ша ламаз, цхьа фарз ламаз дан а дина, шолгӀа долуш долчу шен фарз ламазанна собар деш. ШолгӀа долуш долу шен ламаз хан хьан ма хиллехь, и ламаз маьждигехь дар ду-кх ша аьлла, ша ламаз динначу меттехь, ша ламаз динначу маьждиг чохь ламаз дина волуш волу стаг цу чохь Ӏаш мел ву, цуьнан ламаз керара даьлла а мел дац. Цунна Делан малайкаш доӀа деш ду боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха ламаз керара даьлла иза мел воцу, я, тӀаккха Дала хьарам дина долуш долу гӀийбат, ирча къамел, Ӏеса къамел, и Дала хьарам дина долуш долу, тӀаккха оцу Ӏесачу къамелаца, гӀийбатаца, эш биттарца, тӀаккха и санна долуш долчу хӀуманца цо шен мотт леба болийна мел боцу. Шен Дела а хьахош, пайхамарна салават а дуьллуш, Ӏалайхиссалату вассалам, ша ламаз дина йолуш йолчу, тӀаккха меттехь ша ламаз диначу маьждиг чохь тӀедогӀуш долуш долчу ламазе хьоьжуш Ӏаш Делан лай мел ву, Делан малайкаш цунна доӀа деш ду боху. Оцу Делан малайкаша деш хилла долуш долу доӀа хӀун доӀа дара аьлча, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу малайкаша олу хьуна: «اللهم اغفر له، اللهم ارحمه». Везан Дела, гечдехьа кхунна, везан Дела, къинхетам бехьа хӀокху хьайн лайх бохуш, оцу Делан малайкаша доӀа деш ду аьлла-кх оцу къонахчунна. Цундела ламаз ма диннехь, фарз ламаз салам ма деллехь, маьждиг чуьра сиха дӀаваха а ца гӀерташ, тӀедогӀуш долчу ламазе, тӀаккха собар деш, важа ламаз хан хьан хиллалц шен маьждиг чохь Ӏаш волуш волу стаг, оцунна доккха хилла долуш долу дика ду-кх АллахӀ Дала цунна деш. Боккха Делан къинхетам бу-кх цунна тӀебогӀуш. Делан малайкаша, Делан малайкаша, везан Дела, хӀокху хьайн лайна гечдехьа, хӀокху хьайн лайх къинхетам бехьа аьлла, оцу Делан малайкаша деш хилла долуш долу доӀа, оцу доӀан буха хьо вахарал а доккха хӀума ца Ӏа хир дуй те аьлча, оццул доккха хӀума ду-кх иза. Къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала оцу малайкаша деш долуш долчу доӀан буха вай нисдайла-кх. Къинхетаме волуш АллахӀ Дала Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат дендар лойла вайна, Делан Элчанан суннатан тӀаьхьадазар лойла вайна, Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат дукха дезар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.